Паян Раҫҫей правительствинче Чӑваш Ене 4 миллион тенкӗ уйӑрса парасси ҫинчен ыйту пӑхса тухнӑ. Ҫав укҫана Ҫӗрпӳ районӗнчи Туҫи ялӗнчи газ сирпӗннипе инкек курнӑ ҫынсене пулӑшма ярасшӑн. Аса илтеретпӗр, кӑҫалхи январь уйӑхӗнче Туҫи ялӗнчи виҫӗ хутлӑ ҫуртра ҫутҫанталӑк газӗ сирпӗннипе икӗ ҫын вилнӗччӗ, ҫиччӗшӗ аманнӑччӗ. Тӑкакӗ 78 миллион тенкӗлӗх пулнӑ. Ҫурт пурӑнма юрӑхсӑра тухнӑран халӑха вӑхӑтлӑх хваттерсене вырнаҫтарнӑ. Раҫҫей правительствин хушӑвӗн проекчӗпе килӗшӳллӗн 2013 ҫулта 4 миллион уйӑрмалла тата ҫав укҫана шар курнӑ ҫынсене тӳлемелле, ҫӗнӗ ҫурт ҫӗкленӗ ҫӗре ямалла. Маларах Чӑваш Республикин правительстви инкекре вилнӗ ҫынсен ҫемйисене пӗршер миллион уйӑрса панӑччӗ. Ыттисене тӳснӗ тӑкаксене кура компенсаци тӳленӗччӗ. Пурӑнмаллисӗр юлнӑ халӑх валли ҫӗклекен ҫӗнӗ ҫурта кӑҫалхи октябрь уйӑхӗ тӗлне хута ярасшӑн. Игорь Поручиков, Зоя Яковлева, Республика.